Fórum Universitáriu Anti-Seksismu konsidera instituisaun hirak ne'ebé luta ba direitu feto durante ne'e asegura liu interese ema boot sira duké povu ki'ik. Preokupasaun hirak ne'e hato'o husi membru Universitáriu Anti-Seksismu, Idoso dos Santos, liuhusi konferénsia imprensa, kinta-feira, loron 8 fulan Marsu tinan 2024, iha Kampus Sentrál. Tuir nia, instituisaun sira ne'ebé durante ne'e ko'alia no reziste kona-ba direitu feto, hanesan Sekretáriu Estadu Igualdade, Rede Feto, Alfela, no seluk tan, defende liu ba interese ema boot sira, kompara luta ba povu ki'ik sira ne'ebé sai vítima. Tanba aktu seksismu hirak ne'ebé pratika husi líder polítika sira hasoru feto durante ne'e, instituisaun sira-ne'e la halo asaun ruma hasoru ema boot balu ne'ebé halo asédiu seksuál, tanba sira-nia ezisténsia atu defende interese pozisaun ema boot sira de'it. OPMT, Rede Feto, Sekretáriu Estadu Protesaun, Igualdade Jéneru, Alfela, sira ne'ebé baibain ko'alia no reziste kona-ba feto nia direitu. Maibé aktu seksismu sira-ne'e pratika husi sira ne'ebé iha podér polítika, sira lian laiha. No sira lakohi atu ko'alia. Tanba sira-nia ezisténsia ne'e atu defende de'it pozisaun ida leten sira-nian. Defende interese ida leten sira-nian. Sira ko'alia kona-ba direitu feto, bainhira la kontradís ho interese klase ida leten. Maibé kontradís ho klase ida leten, sira hili dalan nonook. Tanba ne'e ami husu ba Rede Feto, ba sira ne'ebé luta baibain ko'alia kona-ba direitu feto. Aat liután hetan subsídiu husi Estadu atu ko'alia kona-ba feto. Maibé kuandu problema kona-ba feto, sira hili dalan nonook. Hasoru feto iha ita-nia sosiedade. No ita-nia vítima sira ta'uk atu dehan sai. No dehan sai, ba iha prosesu justisa, vítima nafatin lakon iha ne'ebá. Tanba ita-nia sosiedade konsiente katak, oh, avó sira maka kaer feto nia isin, oh, líder sira maka kaer feto nia isin, dosente maka kaer, ne'e normál. Maibé ida-ne'e ami Fórum Universitáriu Anti-Seksismu atu dehan katak, kaer feto nia isin la ho konsentimentu husi feto, ne'e krime hasoru feto. Ne'e marjinaliza hasoru feto. Tanba ne'e atu dehan katak ida-ne'e akontese, maibé seidauk sai, ne'e ka lae, seidauk sai ba públiku. Tanba sá? Tanba ita-nia lei, ita-nia sosiedade ne'e asegura liu interese ema boot sira-nian duké interese ema ki'ik sira-nian. Lei nu'udar instrumentu opresór ne'ebé eziste ita-nia sosiedade atu hanehan ida kraik no salva ida leten. Tanba ne'e ita kontra, ita kontra to'o hetan solusaun. Katak justisa tenke hanesan ba ema hotu-hotu. Liuliu justisa ba feto. Iha sosiedade ida ohin loron konsidera feto nu'udar segunda klase. I feto nu'udar objetu seksuál ba mane. Tanba ne'e fórum ida-ne'e eziste atu kontra katak feto ne'e umanidade. Feto ne'e parte ida iha sosiedade. La'ós segunda klase, no la'ós mós objetu seksuál. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.